الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Sura Baqara, ayat nombor 45. Hé ayator mazé Allah pake manúic ólore, musolman ólore, imandar ólore Allattún modot tuaibálla, modot talac gorón, modot tuon. Ze honó ekkán mosola hól gorón, ze honó ekkán perecanir thaimot, perecanittú uddár on, ze honó ekkán toklifottún uddár on. Cúdu Allattú magonor zoriya ói faribó de ín bekkín Allah de de. Dabai, ocút, ziín hái biyarimmá aramor. Allaye dabait asór foida gorí diyé de tolla. Dabai íne ham gorédde. Ar hodin dabai endilla asé, ziín hái baade dhaktoriyó borabor diyé biyaramó dóra háiye. Tó biyaram aram noór, é biyaram loi mori giyói, biyaram ín loi duk far. Tó Allaye hotán zahér goittó sádde, aññí asór dabait mazé takot nodilé dabaiye honódin gom gorí nofaribó. Tóile asól takot doinna honnúa? Allah. Etolla Allattú mago. Magonor torika e ayator mazé Allah dahái der. Tuáñra modot mago. Wastainu. Modot mago. Diyan cis laibo fúañti. Bis sobri. Soboror sáñte. Sobor gora foribó. Aññí dukkót así, tokolifot así. Yíanoré boddac nogorí Allattú magilé yían torikar sáñte maga noóibo. Ó Allah, ekká mori zaitam bóite óito ya. Engori ekká zula dóri dóri táke ya, en hoó hodúne. Toi aññí endilla dukkót ken tái zair giyá, añár dukkán kene nofúrara. Te endilla no, bolke Allah ze hálotot añáre raikké, Allar hókume óiye, alhamdulillah. Allah añáre e hálotottú basailo, uddár gorílo, takot tor átot, tui Allah kudurot ola. Tui Allah boro meherban, bicí rahám ola. Tor rahám loi, meherbani loi, tor ehsáni loi añáre basailo, uddár gorílo. Tóile sobor gorí gorí, perecanit, musibotor thaimot sobor gorí gorí, ar nomás eri nodiya foribó. Yá to añárattú ekká dua dir ham óile uddá nomás sán fori nofari, nomás ada gorí nofari, bicí afsúsor hotá. Hálake añár dua di perecani dur óibolla Allah ze torika dahái diyé, añár Háleke ze torika dahái diyé, yían óilde nomás, nomás fori fori sobor gorí gorí aññí Allattú modot mago. Toi ehón dabai lailé hácfatalot aa foribó, dhaktor loi zugazug gorá foribó. Yíante zano, musibot perecani ziínor elaj dabai aññí Allar hañsé asé, te añár dorbarot aiyó, nomás foribá mani añár dorbarot aibá de. Dhaktoror muúntu zailé kiskisani homi zagói. Toi awaz homi zagói. Dhaktor íbar ekkán dhor hóuf, háibot, azmot dilor mazé táke. Yár age kiskisail, yár baade kiskisa. Tóile nomásor ekká torika dahái diyé, en hoilé nomásor baáre zedún ham goré, ín bekkín háram ói zagói, gorí nofare. Cupcap Allar hañsé. Manúic zúki zagói, Allar hañsé foriyad gorí za. E hotálla Allah nomásore dahái diyé dé. Ar soboror hotá yó hoiyé, táke nomás tuáñr borabor táfan. Ar nomás noóileyó sobor gorí gorí ere soboror sáñte, "Ó Allah, tui diyós, bicí cúkuriya, alhamdulillah. Tor hókumor baáre honó kessú nái, mogor tui basaiyó faribi, tui basa, basanor takot tottú asé," en hoó. Tóile etolla Allah sobor adde nomás dahái diyé dé, "Wastainu bis sobri was salah." Kintu, "Wa innaha," ar yían, yáni nomás hoódde yían, ziníc yían, "lakabiratun," bicí bari, bicí boro, dhoóñr ziníc ói zagói, dhoóñr hamor dóil lage. Fuza, fuza boni zagói nomás. Ín zete nofaré. "Illa alal khashi'in," mogor zetará ijiz enkesari, zetará Allar hañsé zukóiya asé, Allar hañsé zukiyóre zetará niki Allattún loi zane. Nomásot mazé sáre mosolar hól asé dé yían zetará zane, buzé. Zetará nizor komzurire, nizor normiré, nizor mojburire, Zaher gorí aññí honó cis no, añáttu honó takot nái. Yían zar dilot mazé asé, ítarallá sobor gorí gorí, namás fori fori Allattú modot talac gorá, modot tuwa, yían bári no ítarallá.